Lokal. Nakibinulig iti Department of Trade and Industry iti Mariano Marcos State University para iti bamboo industry akas may sa daytoy a priority industry dito'y probinsya at tultulungan ti DTI. Daytoy iti inbatad ni DTI Ilocos Norte Provincial Director Amelia Galvez ang makita da iti bamboo tapno makaramid iti investment pagubraan ken kasamit iti income dito'y probinsya. Nayon ti opisyal ang nakibinulig da tapno pasingkedan ti DTI Ilocos Norte ken MMSU ti panagkomit da amang papigsa iti panagtitinulong iti panangiduras kadigiti ganwat amang paduras iti kawayan dito'y probinsya. Oo, so kasi may sapay nga priority industry nga tutulungan iti Department of Trade and Industry kada ito'y bamboo. Oo, kasi nga we recognize the potential of bamboo in creating investments, jobs, and income to our farmers and of course the others in the value chain, the processor. So we partnered with MMSU kasi ada di dyan ay department da nga into that yung sa bamboo they are looking into also into the bamboo industry anya. So ti first nga pag partneran mi no makumpleto di dyan ay ano na yon yung sa survey of yung raw materials kasi nga tatlo pa laang munisipyo or lugar dito iti nakumpleto da nga na survey dagiti noan niya di bamboo nga nakaimula. Kabayatan na kuna ni Ms. Galvez akasapula na mamuan ken mateterminar no yan natin nakaimulaan ken noan niya a klase ti species ti kawayan iti naimula. Nga kailangan natin na ma-determine saan ba ang mga bamboo natin at mga anong klaseng species para ma-determine din natin ano yung mga appropriate products for those. No, ti adukot kawayan tinik at dagaminti specified nga products for that type of species. No, di kawayan bayog sa balimot. So, yun ang gusto nating establish para alam natin kung may mga magtanong, mga nangangailangan na mga processors natin, mga gustong mag-invest, we have the data to tell na in Ilocos Norte we have this type of species. They are here in certain areas and we are producing this much. So yon yung gusto nating establish na data. Resource mapping, kunana di dyan, resource mapping. So manipud tata April hanggang makumpleto ang amin nga negosyo center will be dispatched to do the survey, the resource mapping survey. No makumpleto tayong DJ data. Kamaudyanan na panggap ti DTI ken MMSU ti panagtitinulong a papigsaen ti kawayan a value chain babaen ti panangtaming kadagiti gaps iti produksyon ti raw materials amang itunos kadagiti maseknan babaen kadagiti structured nga aktibidad ken masangwanan nga inisyatiba. Para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak IFM.